Sorry ko, nang ke class ta nangdundun nangdundede bo. Oi, ko, netum aphan ke nang kanangchinilo bo. Netum ke sai chuti kechot amonit ahut adak pen ke pangcherap nangkok ipilo. Lasi nangdun longlong, nangdun longlele. Achu ne nang hem vang ke ajat ta ave bo ko nangtum pai biri along ke. Ako pini kecho longji ason ahormu ani che-e tha mati ko. Nang ne tharve jongphong lahai ke active ide lote cholong mati ko, choyor ta choyor long, ani kangkang si pathe mati ko. Nang kipu alam ta ahok lo seta netum ke inglong arit si klempo, aningkanvang si kachiterekpo, non kedo ahempi ke hempi nanglo, ajat ta cho-e mo bidelo. Nang kalang le, seta pini mati ko nangtum kedo thip adim ke permanent ahormu an ke che-e tha mati ko. Permanent pu ahormu nang chini ma? Permanent pu ahormu ke ison la kacho-e jongsi first jongsi kacho-e lo pulote la aningkan ningkan pathever atum aphansi permanent pulo. La enilo ya jangphong, tharve, kove atum ke ajat ta klem nangne mati ko. La active ide lote bang apor apor pathepo la melo mati ko. La kheti keklem ke mo nangtum sodet ajadet lo pulote mo saru lo pulote kopulo mati ko lake. Lasi la choklem theme mati ko, la permanent ahormu bang cho-edun nangji. Ei ko, chu heta ne pu han thanlo. Nang arjuje ko la. Nang thak ta nang thak the, inglong arit pu. Non ke inglong arit anta panat hai avelo. Amo nang kove pu he ko. Kove ke ali ta do, akun ke ador ta komhek mati ko. Cho-edun te meji mati ko nangtum, atum ason ke longle ta mesen mati ko. Kove ke ali ta do ko. Kove ali ke kopipi lo kedo chinilo. Kove ali ke adhek atum ke kecholo mati ko. Adhek atum ke dovai bonai lo ko, dovai along ke. Anke kove along ke aphi kedo, araki do, araki pen ke bang dovai bonaipo. Dovai ke la bang kopilo jontu jonwar atum me apok ahilong pu he, te ladak ke la kove along aphik pu he, o la aphik ke painting aphan o la. Non ason la hem along color kevi to, te lahai aphan ko. Lahai aphansi la aphik ke ke-use ko. Bo ko ne kove ke kecho aphan lok ma pu. Dovai tangho rong aphan pu ne arjulongle penang ko. Longle ne dopo kejoi le chokche de ko, longle dokok keplang nangji. Yo bang la Bihari, Bengali, ke Marwari atum alang thai ko business an ke atum si cherai la. Lasi itum ke anso plang nangkoi ko, bang ke alongle ta ave, bang ke hem bhara nangdochot, longdachot pensi. La an mati ko, anke itum longle dokok ko, itum plang nangkoi ko. La an plang kri pon te lake.